Gwn ei ddyfod fis y mêl, Gyda'i firi yn yr helyg, Gyda'i flodau fel y barrug, Gwyn fy myd bob tro y del. Eis yn fore tua'r waen, er mwyn gweld y gwlith ar wasgar, ond yr oedd y gwersyll cynnar wedi codi o fy mlaen. Fi'n actores, dramodydd, a mae 'da fi cwmni theatr o enw Triongl, a rhwng creu theatr fi'n gweithio fel garddiwr. Nes i hyfforddi fel actores yn Llundain, a wedyn nes i symud nôl i Cymru, o'n i 'di cael bwthyn bach efo gardd. A wedyn o'n i 'di dechrau jyst plannu cwpl o hadau fel courgettes a runner beans. A wedyn o'n i 'di cael y bug. Ar ôl cael yr obsession 'ma, o'n i moyn um, hyfforddi mewn garddio. So nes i dechrau cwrs yn y Gerddi Botaneg yn Bryste a dysgu'r enwau Latin am yr planhigion i gyd a sut mae'r planhigion i gyd yn gweithio efo'i gilydd a'r pridd. A wedyn nes i dechrau gweithio fel garddiwr. Mae'r garddio a sgwennu yn mynd efo'i gilydd yn rili dda, achos pryd fi'n garddio a defnyddio corff fi, fi'n gallu meddwl am popeth a meddwl be fi moyn sgwennu ambiti a mae'r syniadau'n just dod neu... Ie, ni'n just gallu fel um, ffiltro. Gwn ei ddyfod, fis y mêl, gyda'i firi, gyda'i flodau, gyda dydd fy ngeni innau, gwyn fy myd bob tro y del.